Helo bawb, Naomi Jones dwi'n bennaeth treftadaeth ddiwylliannol awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri, a dwi'n un o'r tîm sy'n gofalu am Mae'r Ysgwrn. Mae'r Ysgwrn yn llawn trysora hyfryd sy'n cyfleu rhanna o'n hanes am diwylliant ni fel Cymru. Cadeiriau barddol, dodrefn Cymreig, llyfrau ac archifa difyr, a nifer fawr ohonyn nhw'n ymwneud â stori Hedd Wyn, un o'n beirdd amlycaf. Crai'r arbennig sydd ar fenthyg i ni ar hyn o bryd ydy'r darlun yma o gasgliad yr hanesydd calf Peter Lord. Hiraeth Cymru am Hedd Wyn ydy enw'r darlun, gan yr artist Ostiniog John Calt Edwards. Dwi'n ddiolchgar iawn i Peter Lord am rannu ei wybodaeth a'i brofiad am y llun efo ni, ac mi fyddai'n cynnwys llawer iawn o hwnnw yn fy mhwt i chi yma. Daeth Hiraeth Cymru i feddiant Peter drwy ddwy chwaer, Mrs Ahmed a Mrs Roy, dwy ferch i un o chwiorydd yr artist. Ysgrifennodd at y ddwy yn Gymraeg i ofyn am gael gweld y llun. Roedd bron dim Cymraeg gan y ddwy ac roedden nhw wedi camddallt y llythyr gan feddwl bod Peter Lord yn gofyn am gael prynu'r llun. Roedd y ddwy yn deud ei bod yn ffeindio'r darlun yn depressing ac yn awyddus iawn i werthu. Roedd y darlun wedi gadw mewn bag papur mewn dror ar hyd y blynyddoedd, a'r ddwy chwaer wedi gofyn am gyngor eu cyfaill Mr Cyffin Williams am werth y llun. Mi ddeithpwyd i gytundeb ynglyn â'r pris yn fuan iawn efo Peter Lord, ac yn ychwanegol i'r darlun rhoddodd y ddwy chwaer y casgliad o gardiau post a'r ffotograff o Calt ac Elias Davies iddo hefyd. Ac mae Peter Lord yn disgrifio'r cyfarfod gyda'r ddwy chwaer fel un cofiadwy iawn. Addysgwyd yr artist Celt yn Llanymddyfri a Jersey, ac mae'n debyg i fod o wedi astudio am gyfnod ym Mharis hefyd. Bu'n teithio drwy Ffrainc ar Eidal a chafodd ei ddylanwadu'n fawr gan yr adfywiad Celtaidd. O'r herwydd datblygodd berthynas agos gyda chenedlaetholwyr Lledewig, a chafodd ran blaenllaw yng Nghongres Geltaidd Gaernarfon ym 1914. Bu'n artist llwyddiannus yn peintio portreadau a lluniau gomisiwn yn ogystal â chreu gwaith ar gyfer cylchgrona Cymraeg. Yn ystod yr Rhyfel Byd cyntaf, lluniodd gyfres o gardiau post propaganda, ac yn 1919 dyluniodd Gadair Geltaidd ar gyfer Steddfod Genedlaethol Corwen. Cefndar Celt, sef Elias Davies, gerfiodd y gadair honno. Gweithiau waith toreithiog yn ystod yr Rhyfel Byd cyntaf, datblygodd gyrfa Celt ddim ar ôl yr rhyfel. Bu'n byw yn nhŷ gwyliau'r teulu, Cei Newydd, Gartal Sarna, tan ei farwolaeth yn 1934. Darlun olew ar banel pren ydy Hiraeth Cymru sy'n mesur tua 13-10 modfedd. Cafodd ei beintio yn 1917 yn sgil marwolaeth Hedd Wyn ar faes brwydr Passchendaele. Ar y 10 o Fedi 1910, yr wsos ar ôl Steddfod y Gadair Ddu ym Mharc Penbedw, sgwennodd Celt lythyr cydymdeimlad at deulu'r Ysgwrn. Fel hyn mae o'n deud. Mae calon pob Cymro yn drom o golli Hedd Wyn a'i athrylith. Cyfais lythyr heddiw oddi wrth dyfnallt yn sôn amdano ei waith. Bydd miloedd yn awyddus i weled ei ddarlun, ac os carech i mi baratoi darlun ar gyfer y wasg, bydd yn dda gennyf wneud hynny, o barch i'w athrylith. Ymddengys bod Celt wedi mynd ati i beintio'r darlun yn o fuan wedyn, gan fod y cardyn post a ddyn seiliedig ar y darlun wedi gyhoeddi ym mis Rhagfyr 1917. Ysgogodd yr Rhyfel Byd cyntaf gyfoeth creadigol, yn farddoniaeth, yn ryddiaeth ac yn gelf weledol, a daeth nifer o artistiaid, beirdd a llenorion ifanc i amlygrwydd yn ystod y cyfnod hwn. Yn ôl Alan Llwyd, ysbrydolwyd darlun Hiraeth Cymru gan ddiweddglo cerdd y delyn fyd gan Hedd Wyn. Sefais wrth ei fedd hwyrdydd, bedd y gobaith glân, wybu londer plant y mynydd, wybu gan ei gan. A phe medrwn torwn unau ar ei feddfa'n nid, ddarlun telyn gyda'i thanau wedi torri i gyd. Cafodd y darlun ei ddehongli'n fanwl gan dyfnallt, cyfaill i Celt a Hedd Wyn. Dyma eiriau ym mhapur y geninen
yn 1918. Uwch ben yr allor yn ei hing a'i gwau y mae Cymru weddw drallodus, ei llygyd yn drwm gan hiraeth a dagra. Wrth droed y garreg y mae telyn Cymru yn pwyso, ac fel pen ymbil am gyffyrddiad llaw y bardd myd i linynnau alaw arni. O flaen y feddfaen y mae bloda asfodel neu fleur de lis. Dyma floda'r Celtiaid. Argraffwyd y darlun ar ffurf cardyn post a gafodd ei gylchredeg yn eang. O'r herwydd, gwnaeth y ddelwedd dipyn o argraff ar bobl. Dyma englyn gan Hedd Wyn i gardyn Hiraeth Wyn. Wedi'i weled rhaid wylo, dirioned yw'r wyneb sydd arno, a fi'n wen uwch ei faen o, a gwedd drist y gwydd drosto. Mae gwahanol straeon yn bodoli am sut crewyd y ddelwedd. Meddai rhai fel Naomi Jones, mae un o gariadon Hedd Wyn, Owen ma'n debyg, fodelodd ar gyfer y ddelwedd. Ond mae stori arall wedi goroesi gan un o nithoedd Celt. Cofnodwyd y stori hon gan Ted Jones. Cof gennyf un dydd Sadwrn fod fy ffrind Cari a minnau wedi mynd draw i'r sgwâr i weld fy ewythyr. Curais ar y drws, ond nid oedd neb yn ateb. Yna edrychais drwy'r letterbox a chael tipyn o sioc ar rhedeg adref am gwynt yn fy nwrn i ddeud wrth mam bod ferch farw yn gorwedd ar y bwrdd yn hym y nain. Cipiodd fy mam yn yr allwedd ac i ffwr anni yn ôl ar garlam. Ond model clwt llawn faint oedd y corff, model calico arlunydd, gorweddau ar y bwrdd yn yr union osgo ac y gwelir hi yn y darlun a beintswyd gan Celt, Hiraeth Cymru am Hedd Wyn. Gwelais y corff droion ar ôl hynny, yn hongian ar fach yng nghwmni hetiau a chotia. Pwy a wyr beth y gwir, ond tydi o'n ddifyr bod y darlun yma wedi cydio yn ychymyg y Cymru a datblygu mawredd y stori o amgylch hanes Hedd Wyn. Mae un gwahaniaeth pwysig rhwng y darlun a'r cardyn post. Yn y darlun, caiff Hedd Wyn i gyfleu yn gwisgo crys a thei, fel mewn lluniau eraill sy'n bodoli ohono. Ond yn y cardyn post, mae'n ymddangos mewn lifrau milwrol. Dyna adlewyrchu'r tensiynau cyfoes o amgylch sydd i gofio Hedd Wyn a'r lliaws fechgyn eraill a laddwyd yn ystod yr Rhyfel Mawr. A'i fel milwr dewr a fi'n farwn arwrol yng ngwasanaeth yr Ymerodraeth Brydeinig ddylid i gofio, neu fel un a gipwyd o'r fuches hon yn y modd mwyaf erchyll. Y garfan heddychol yma enillodd y dydd yng nghyd-destun cofeb Hedd Wyn. Mae'r gofeb yn Nhrawsfynydd gan Eles Merrifield yn cyfleu Hedd Wyn fel bugail. Cymaint o'i llwyddiant y cardyn post, gwahoddwyd Celt gan bwyllgor coffa Hedd Wyn i greu tudalen deitl a chlawr bapur i flodeugerdd cerddi'r bugail a gyhoeddwyd yn Awst 1918. Dwi'n arbennig o hoff o'r llun yma, gan ei fod yn un o'r creiriau prin hynny sy'n rhoi darlun byw a gwreiddiol i ni o'r effaith gafodd marwolaeth Hedd Wyn ar Gymdeithas a Diwylliant Cymru yn 1917. Gwyddom fod pererinion wedi dechrau teithio i'r Ysgwrn cartre Hedd Wyn mor fuan a Medi 1917, ac erbyn hyn mae dega, os nad cannoedd o filoedd wedi cyflawni'r daith i dalu teyrnged i fywyd, gwaith a champ y bardd. Ond mae hi'n rhy hawdd ystyried stori Hedd Wyn, un o straeon mwyaf cenedl, yn stori dylwyth teg. Ac i mi, dyna bwysigrwydd darlun Hiraeth Cymru i ni heddiw. Mae'n cyfleu mewn ffordd dawel a chreadigol, y modd y teimlodd Gymdeithas Cymru golled Hedd Wyn, y prifardd ifanc, a'r symbol o'r genhedlaeth goll i'r byw. Yng ngeiriau Peter Lord, mae'r llun yn cyfleu sut daeth Hedd Wyn yn rhan o'r seici Cymraeg, yn rhan o gof ein cenedl. Brysiwch draw i'r Ysgwrn i weld y darlun pan fydd y drws yn ail agor. Hwyl am y tro.